Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi mazorot mor báiyain, busy gelam, hísabe clip siri félailam. Toi hoitó saidde mor báiyain, añárattú beca beci kucíc gora foribó. Nam zele bála, zune ham goijjé ítara honó nam no tuar. Zele bála nam, credit zele bála, honó osubida nái. Kintu añár hotá óilde, honó uggwá báiyain zine añárar dhuwála party asé, ítarare bilkúl attack no gora foribó, zodi Ruáingga óite gile eriya. Te hétolla mor báiyain, fottí uggwá báiyain de, baáre bútore ze zeçé asó Ruáingga zati, onora kucíc goró, zibá añárar main ducmon asé, 1942 óite dóriyóre añárare step by step, step by step de asé genocide ore gorí gorí no faillé mottor muúntu hókumotóre diyóre gorí aiyér de íba honnúa, Mog bagi zibá AA asé ítara. Ítarare de asé añára aijjó honó dhaháttu fáñsai no fari. Honó dhaháttu insáfolla de asé ítarar leisóre aijjó añára tuli aní no fari honó zagar mazé. Te hétolla yián añáráttu ki activist, ki Ruáingga public, ki baáre bútore zedún así, beggúnottú mehénnot gora foribó. Añárar main ducmon honnúa de yián beggúne zano. Ítarare yó añáráttu ki gorí fara foribó? Duniyar adalotor mazé Mog bagir zimmadar ókkolore tuli fara foribó. Kucíc goró. Toi yiántu murubbi ókkole yó, Molana sábe sual gorí aiccé, hoódde Argentina court ottu ziyán case uçíyor aiccé, yiánor mazé de asé har ham, har har de asé nam Bormar uçí aiccé. Eén hoiyóre de asé sual goijjíl, toi aññí de asé thaim no fai onorar muúntu zanai dibolla. Toi foila sátor mazé Argentina court ot ziyán niki post leikké, yiánor mazé lekédde, hoódde Ruáingga ókkolore genocide goijjé de yiánor babote Daw Aung San Suu Kyi. Toi endilla aró Bormar de asé hókumotor zimmadar 24 zon, zibá niki international police, Interpol asé, ítarar torfóttu lal icára diyé dóribolla, ar siran kenza niyalai diyé de eriya. Toi nam leikké de foila sátor mazé, 25 zonor mazé, zibá Tengyo accíl raza, yar agor furan zibá raza accíl eriya Aung San Suu Kyir hókumotor thaimor mazé, furan raza zibá u Tengyo accíl íte, ítar nam ek nomboror mazé. Dui nomboror mazé ódde Naingendo Atain Pangeng Hogu, zibá niki Daw Aung San Suu Kyi accíl. Ibá dui nomborot. Tin nomboror mazé Min Aung Hlaing, Temo Doka Koire Uzi Shaw eriya. Toi iín Inglicor mazé leikké, onorare de asé añárar Borma zubanor mazé buzái didde eriya. Toi Min Aung Hlaing, Temo Doka Koire Uzi Shaw, 2023 or mazé. Sair nomboror mazé Su Win, 2023 or mazé accíl de Temo Doka Koire Uzi Shaw. Endilla fañs nomboror mazé U Mya Thwin Oo. Toi íta accíl de Temo Doka Koire Uzi Shaw ódde, ar de asé Ka Koire Wenji Thana, 2016 or mazé. Só nomboror mazé endilla U Khin Aung Min, 2023 or mazé, 2023 óite dóriyóre 2018 foijjonto Hawaii fous ókkolor zimmadar accíl Uzi Shaw. Toi endilla háñt nomboror mazé U Kyaw Zaw, 2015 óite 2018 foijjonto, Januari mac foijjonto, toi Athu Sai Sai ye Biyuha tin nomborot accíl de eriya. Toi endilla Maw Maw Suu añctho nomborot, 2016 de 2017 foijjonto larái zimmadar, Fosimor Sai Thana Icók ziyán niki accíl, yíanor zimmadar accíl de eriya. Toi endilla no nomboror mazé Saing Ning Oo. Toi ítar zimmadari ki? Cáñlare, Sai Sangre, Fosimor Sai Thana Icókor Taimu. Endilla 10 nomboror mazé Lamin Su. Toi Aikkafor Akresai ziyán niki Daing Saitana cók asé, yíanot de asé thaimmu. 11 nombor mazé Onzeya Saisanre Kokkeremu thana cókor OC area 5 nomboror. Endilla Kimongsu zibá niki asé 12 nomborot Head Operation Control Command OC area 15 nomborot. Endilla Ong Ong 33 nombor Teramu. Endilla 14 nombor Seng U Temma Kuse Kus ziyán niki Teramu asé íba area. Toi 15 nomboror mazé Kiyozo Kamara Terang Ngachau Le 584. Toi íte yíanor Tejji accíl area. Endilla 17 nombor Yazo Kamara Nganga Tai Teramu. Endilla 18 nombor mazé Seng Ong Kamara Nganga Nai Teramu. 19 nombor mazé U Kiyosui Pretere Wenji accíl area. Toi 20 nombor mazé U Ong Wi U Bormar fulicor de asé zimmadar Bumu Cók íte 20 nomborot íte eri. Te 21 nomboror mazé Sura Seng Lui Bumu Cók Nekrasong fulicor BGB Saisanre zimmadar Teppuemu. Te endilla 22 nombor Ceng Egyo Busidong Acce Uzi thanar Lathau Yuenchare Muriya Ceng Egyo hodite. Toi endilla 23 nomboror mazé Cai Kuku Busidong Ziyolor Uzi thanamu. Endilla 24 nomborot Onsem ya hode Prepra Cerwa Ocoremu. Endilla Coco, ítar nam arekkán diyan asé, Kiyoce, fulicor araci. Toi endilla de asé, aró lekédde nisottu lamba gorí lekké. Bormar furan raza U Tingyo. Endilla adda asé Atam Pangkeng Poku. Nobel su faiyé de zibá niki, Nobel su faiyé de Aung San Suu Kyi asé, íba óite Rohingya ókkolor uore genocide goijjé de yíanolla buli Argentina kuthottu, Argentina kuthor ukile duniyair agagurar mazé dóribolla buli ítarare ziyón lok faiyón mazé ítaralla arrest warrant niyalai diyé de. Buzí faijjó né? Toi yián de asé post 4.0 International Court area. Toi yiánor mazé sáf gorí beci lamba gorí tuli ainné. Toi onora de asé nam fusár loiyó hísafe onorare namman zanai diyóm de. Toi dua goró, ítara to cíyari kúrar dóilla théngoré uor mikká tulí tulíyoré háñçibó, no bazé fán. Interpolor hañsé de asé dóra no foré fán, ze decót gilé dóra foribó, é decót no zaibó. Te ítarar fúañti zedin niki Argentina kuthé arrest warrant niyalai diyé, édin de asé Cainar loi miliyóre de asé dui nombor president Cainar gúa de Bormar gúa dunúa miliyóre ítarar de asé ziyán ettefak ettehaz asé, yíanoré aré baráiye, baade bordaror elakare de asé dunúzone miliyóre sáf goríbou buli hoiyóre, ettefak ettehaz óiyoré de asé duniyair muúntu aré ki gorí diyé, elan gorí diyé. Yátolla buzíba de, buzónot aiyér de, iín de asé ítara forboddo no gorér, íta hanuddo no larer. Kintu kúci banadde hone, Mog bagi odde, Bormar decítta endilla NUG e kúci banar, arrest warrant neille de yíanolla. Kintu ítara cíyari kúrar dóilla théngoré uá gorí gorí háñçibó, no bazé fán zaim mazé, yakkán. Toi ítara zodi théngoré uá gorí gorí háñçar dóti gilé, Arkanor mazé zodi añáráre Mog bagiye lagatar fúrar mazé táikke dóti gilé, yá de asé cótkara 5% asé de Ruáingga Arkanor mazé, yá Mondu Busidong Rasidongor mazé hás gorí. Iínoré yá hondilla zulúm gorédde onora beggúne dekór fúnor. Añára gorí ki farir? Ki goríyum? Aziya onora añár buzónor mazé aiyédde, yiántu hotodina Arkan Rohingya Salvation Army ye mara dóra hom goijjé mottor, Mog bagir zulúm de asé endilla gorí barái di félaiyé de añárar koumor uore, tái no fara fán gorí félaiyé. Báfi so mor báiyain. Étolla hoóide, ó Ruáingar báiyain ókkol, buzóde báiyain, no buzóde báiyain. Añáráttu dhuwá nái né, honikka añárár kessú gorí nofaribóu, goríyó nodibóu. Beggúne hoibóu de, ítara basi basi, ítarattu Bormáttu bituwala dec diyán de asé, ful pawar loi ítarar fúañti sáti asé, Caina odde Racia. Endilla aró házar házar dec ítarar loi tijarot gorér, bebsá gorér, bizines gorér, te endilla tel beser, endilla zedin besa forer beggín beser. Honikka kessú tíya gorai diyar nodikír. Añárar ektivist báiyainde beca beci mehénnot gorér, Bormáre tel beser dódde, hátiyar beser diyanolla, rukkáibolla, duniyair honó rakáttu rukké diyar nodikír. Tetalla hoitó saidde, mor Rohingya báiyain, onora beci golot goró, ziíne niki Arkanor zominor mazé nizor jan diyódde, hún diyóre mehénnot gorér, ziínor bodoulot aziya añára Rohingya forisoy óiyi, ziínor bodoulot de asé aziya tinnán kuthor mazé de asé kes tuliyóre, ekkán kuthottu fáisala niyalai faijjí, ar duiyánottu niyalom niyalom óiye. Zar bodoulote, zar mehénnote, Allah odde Allar nobir torika loiyóre laimmé de tolla buli aziya ítarattu táhok no táhok, aziya ítarar mehénnote añára de asé aziya hoddúr kamiyab ói faijjí. Tetalla añára thaim faile ítarare hóraf hóraf elzam di diyóre añára ki gorí, sthetment lekí, yián de asé mor báiyain beci golot. Duniya yíanot honikka tái no faribá. Kredit tuáñra lo, honó osubida nái. Ítarar bodnam no goijjó. Ze koumottú dhuwá nái, ze koumottú dhuwá ola morotfuain bahádur nái, koumor íba, koum íbar de asé honó thíkana uddá nái. Koum íbar de asé honikka matibó de duniyair mazé en ekkán dec uddá nái. Ze fáçaiya, ítalla honikka bisar no goré. Zattú dhuwá asé, ítalla beggúne mate de. Yián kiyal goijjó. Onora ziín buzó de báiyain asó, tuáñra Rohingya koumor ziín hátiyar ola, dhuwá ola fati asé, ítarare tuáñra kriminal buli hoiyóre Rohingyar sthetmentor mazé lekór, duniyair mazé. Tuáñra mor báiyain ham no gorór de no gorór, tuáñra ham gorór de inor mazé koum bilkúl kúci noór. Kiyólla? Tuáñra hamó goró, untú gujjaiyé maró. Hamó goró, untú Mog bagilla abar hotá yó hoó. Tetalla mor báiyain, tuáñrar hamor koume tuáñrare dua no der. Etalla tuáñra kamiyab óiyore muúmikká ai no faródde. Mein koumor de asé, holizar tukura óiye de íba honnúa, Arkán Rohingya Salvation Army hoó de íba. Te onora thaim faile mottor ítarare ethek goró, yián beci golot. Aziya endilla Mogottú e hátiyar ola fati, endilla ULA, Naingere fati, dunúa miliyóre Bormar hókumotore faní aner, endilla fúañti añára Rohingyare sáf gorí féler Arkanottú. Uitará duniyair loi kélar, itará hátiyar loi kélar. Te añára ki gorír? Uitará de asé hátiyar loiyóre añárar hókkor bodolalla kélar Arkanor zominot. Iye fati military loi Mog loi kélar. Añára de asé ziín buzí de, Naingere fati ókkol así, añára ítarare uldha mari. Faille mottor ítarare dóngco gorí félaibolla kucíc gorí. Mor báiyain, yián no. Zar ham te goró, Rohingya koum Arkanor mazé tái fare fanodde, Arkanor zominot nizor zobin banaiyóre, nizor hók boni, nizor decóitta boniyóre Arkanor zominot tái fare fan. Zar zar ham te te goró na. Tuáñr hamor mazé to ítara ethek no gorétto. Tuáñr hamor mazé tuáñra ziín gorór, iínor mazé ítara elzam no dótto. Ítara sthetment lekíyore tuáñra inla inla goródde, endilla Mog loi milló de, fólana maijjó de, iín to ítara no lekétto. Ítarattú no asé to ehón sthetment tulíbolla. Tuáñra har loi milór, har loi miliyóre fuain beccó, har loi miliyóre de asé juan sthetment mani fólanar giya Rohingya 4800 fura diyó. Iín ítara to sthetment lekíyore ítara duniyare no zanatto. Kiyólla ítarattú córom lage, ítara Allaré dhoora. Te mor báiyain, tuáñra koumoré yó dhooro na. Koumor boddua dibo de yiánoré dhooro, Allaré dhooro, duniyaittú beggúnottú zagói foribó to. Zaré ze zendilla hoó, endilla hoói farótto, lekíyo farór. Añáttu mone zendilla hoó, endilla lekí farir, hoóiyo farir. Kintu uore Alla asé to. Noóite koume boddua dile, Allaye zodi kobul goródde óite gile, mozolumor dua to hámaka kobul goríbo hoiyé. Te tuáñra añára basi faijjum né? Yián báfiyo. Dua goijjó mor báiyain, hotá beci hoói félaiyi, onoráttu fúnite tokolif óibo, golot hoiyí de óite gile onorá fottíggua Rohingya báiyainde maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.